ko kākou mea hoʻokipa lā e ai, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ai, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ai, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAno ʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ai, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ai, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ai, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻAno ʻai kākou e nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi o Hawaiʻi nei a puni, mai ka lā i ka pā mau ʻana o ke kuehu lepo, a mau i ka wili mau ʻana o ka ʻohu i ka uka o Puʻukukui, ma Lānaʻi i ka hihi ʻana o ke kaunoʻa ma Kaunolū, a Molokaʻi i ka ʻoē o ka wai Wailau. A i nā hoa o Oʻahu i ka hele kapakahi a ka lā ma Waiʻanae, a hiki iā ʻoukou ma Kauaʻi, Me ka ʻaleʻale o ka wai ma Alakaʻi, me nā hoa o Niʻihau i ka lā aʻiaʻi i ke one pūpū. Aloha kākou e nā hoa o nā moku kaulana. Eia lā kahi hoa, ʻo Puakea. Aloha lā e nā hoa aloha o nā wahi pana. Eia nō au ʻo Hauʻoli. Aloha ʻAe, aloha ʻo wau nō ʻo Lolena. ʻAe. Pehea ʻolua? Pehea Maikaʻi. kākou? Maikaʻi. Ha, lohe. Pilikia me kēia au hoʻolohe. Ha, kala mai. Ke kaona nui Hema, ke hema. kani, eh? ʻAe, ʻo ia nō. ʻAe. A pehea ʻoe, Puakea? Ha, ʻo ia mau pupuahulu nō. Pehea ʻoe? Oh, hauʻoli nō, piha ka hale, lako nō kēia papahana kēia ahiahi. Lako nō. Pehea ʻoe, Lolena? Maikaʻi. ʻO ia, kēia mau lā iho nei, ua holo pono nā hana? ʻAe. ʻEā. Ma mua paha o ka huki ʻana mai i ka poʻe hoa, pono paha e hoʻolaha maikaʻi i nā lā e hiki mai ana. ʻAe, ʻae. A ʻo kahi hoʻolaha, ʻo ia kēia Lāpule aʻe, e ahonui e nā hoa hoʻolohe, aia ana kekahi pāʻani ma ka lekiō. ʻAʻole paha pau loa i ka hola e hoʻomaka ai ʻo Ka Leo Hawaiʻi, no laila, hoʻopaneʻe ʻia ʻo Ka Leo Hawaiʻi. Akā, ua kono ʻia nā kumu o nā kula kaiapuni e hele mai me ka manaʻo, E ahonui ana mākou a kali a pau pono kēlā pāʻani a hoʻomaka ʻo Ka Leo ma hope pono mai. Aia paha ma kahi o ka hapalua hola ʻehiku. Aia paha. No laila, e ahonui wale, maopopo, ʻaʻole hoihoi ka poʻe a pau i ka ka pāʻani, eia naʻe, he hoʻāʻo a hoʻāʻo hou. ʻAe. Eia naʻe, ma ʻaneʻi nō ana mākou ʻekolu. ʻAe. No laila, mai, mai hopo, a ʻūlōlohi paha ka hoʻomaka, akā, e mālama ana. ʻAe. No ka mea, he mau lā nui e hiki mai ana, ʻeā? ʻAe. ʻAe. He mahina nui. He mahina nui. Waiho ʻia ka palapala no ke kiaʻāina i kēlā lā aku nei e kau inoa ana ʻo ia, kaukau inoa ana, me kēlā hoʻolaha no ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Hoʻomaka i ka Lāpule, lā 30 o Ianuali, ma Mauna ʻAla, aia nō i ka hapalua hola ʻewalu. Ka pule? ʻAe, he Lāpule. Oh, maikaʻi. Hiki nō ke hele. ʻAe, na kāua paha e alakaʻi. A hiki? Hiki nō? Okay. Hapalua hola ʻewalu, hiki ka hapalua hola ʻeiwa. ʻAe. Ma Mauna ʻAla. ʻAe, ua kelepona iho nei kahi hoa me ka ʻōlelo, ʻO ka hoʻolaha i loko o ka ʻāhaʻi ʻōlelo, ua hōʻike ʻia nā lā, ʻaʻole naʻe hōʻike ʻia nā hola. So, no lā hana haipule, hapalua hola ʻewalu. No ka lā kūkahekahe, ʻo ia ka lā ʻelima o Pepeluali, he Pōʻaono, hapalua hola ʻewalu. Lā ʻohana ma ka pāka o ka Piʻolani i ka lā 26, ʻo ia ka Pōʻaono hope loa o Pepeluali, hapalua hola ʻewalu. No laila, like ka hoʻomaka ʻana o nā lā ʻekolu. A me kēia ʻaha mele, ahiahi nō. ʻEā? ʻAuinalā paha. ʻAuinalā. Hola ʻehia e hoʻomaka ai? Hola ʻehā. ʻAe, hapahā i hala ka hola ʻehā, hoʻomaka ka pule, pule wehe o nā keiki. A hapalua hola ʻehā, ka hālau mua paha. Ka hula. Yeah. ʻAuinalā ahiahi. Maikaʻi. Hoʻomākaukau kākou. ʻAe. Pili i ka papahana kēia ahiahi, ka hoʻomaka ʻana, pili i kēlā ʻaha mele, ua kono ʻia ke kula ʻo Pūʻōhala. Eia lā! Oh, maikaʻi! Eia lā nā keiki me ka mākaukau he mai, he mai. Ai, ke lei maila ʻo Kaʻula i ke kai ē. Ke mālamalama ʻo Niʻihau ua mālie. A mālie paha ka inu wai, ke inu maila nā hala o Naue i ke kai ē. No Naue ka hala, no Puna ka wahine, no ka lua nō i Kilauea. Aloha! Aloha nō. Aloha. Ah, pehea ʻoukou e nā keiki? Maikaʻi. Ua nani kēlā oli, mahalo iā ʻoukou, a nani hoʻi kēia lei, na ʻoukou i kui. Ko. Māmā a me Baba. Na, na ʻolua ʻo ka māmā? ʻAe. Oh, a ʻoe ka mua e ʻōlelo mai. ʻO wai kou inoa? ʻO Nani Kehau koʻu inoa. ʻEhiku oʻu makahiki. A noho ʻoe ma hea? Noho wau ma Kaneohe. Ah, a hele ʻoe i ke kula hea? Hele wau i ke kula ʻo Pūʻōhala. A ʻo wai kāu kumu? ʻO Mika Kahoʻokele. A pehea ʻo ia? He kumu maikaʻi ʻo ia? ʻAe. Ua aia ʻo ia e kū nei ma ʻō ala. A ʻo wai kekahi hoa ou i hele mai i kēia ahiahi? Huki mai ʻoe i kēia paha? ʻO wai kou inoa? ʻO Kawehi Wallace koʻu inoa. A noho ʻoe ma hea? Ma Waimānalo. ʻO wai kou mau mākua? ʻO Mililani a me Louis. Ua hele mai lāua i kēia ahiahi? Koʻu māmā wale nō. A, ʻo ia. A, ʻo wai kēia hoa ou? Koʻu tita. Oh, ʻo wai kou inoa? ʻO Uʻilani koʻu inoa. A, ʻehia ou makahiki? ʻEhiku oʻu makahiki. A noho ʻolua ma Waimānalo? ʻAe. A, ʻo ia. Aia ʻoe i ka papa ʻehia ma ke kula? Papa ʻehiku. Papa, ʻū, ka nui. Papa ʻelua. ʻAe, ʻehia ou makahiki? ʻO ia paha ka pane i kēlā nīnau, ʻeā? ʻEhia ou makahiki? ʻEhiku. ʻEhiku. ʻAe, aia ʻoe i ka papa ʻelua. Pehea kēia kuaʻana? ʻEhia ou makahiki, Poina? ʻEwalu. ʻEwalu. Aia ʻoe i ka papa ʻehia? ʻEkolu. ʻO ia ke kumu. ʻO wai kēia hoa? He mai, he mai. ʻO wai kou inoa? ʻO Kamelenalani Paʻawau koʻu inoa. A ua hele mai kou makuahine i kēia ahiahi, ʻaʻole anei? ʻAe. A hele ʻoe i ke kula ʻo Pūʻōhala? ʻAe. A ʻo wai kāu kumu? ʻO Kumu Naki koʻu kumu. A he kumu maikaʻi ʻo ia? ʻAe. A, a aloha ʻoe i ke kula? Makemake ʻoe i ka hele kula ʻana? ʻAe. A ua hele ʻoe i ke kula ʻo Pūʻōhala mai ka māla pua, ka papa ʻekahi, papa ʻelua, papa ʻekolu? ʻAe. ʻO ia, no laila he keiki ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe, ʻaʻole anei? ʻO ia ka, ka ʻōlelo maʻamau iā ʻoe? ʻAe. Maikaʻi. A ʻo wai kēia hoa ou? Huki mai. Aloha. Aloha. ʻO wai kou inoa? ʻO Malo Keama koʻu inoa. A noho ʻoe ma hea? Noho wau ma Kaneʻohe. E, e hope iki, a, a hele ʻoe i Pūʻōhala? ʻAe. A ʻo wai kāu kumu? ʻO Kumu Kumalu koʻu kumu. Aia ʻoe i ka papa ʻehia? Ka papa ʻekolu. A, maikaʻi wale. ʻO wai hou aʻe ma nei, ʻeā? ʻO wai kēia? ʻO Hulali Paʻao koʻu inoa. ʻO kēia paha kou kaikuaʻana? ʻAe. A, ʻehia ou makahiki? ʻEhiku. A, aia ʻoe i ka papa ʻehia ma ke kula? ʻElua. Makemake ʻoe i ke kula? ʻAe. He aha kāu hana punahele ma ke kula? Hana ka haʻawina hoʻihoʻi. ʻO ia? Hā, keiki maikaʻi kēia. Nāu i kōkua kēlā ʻano hana. A, ʻo wai hou aʻe? Aia kahi keiki, ʻeā, kēia mea. Mai hilahila ʻoe. Mai hilahila e ke oh, mai huki iho kēia. Leo kauoha o ka māmā. Aloha. Mai hilahila. Aloha. ʻO wai kou inoa? Keluia. A, ʻo wai kou inoa ʻohana? Wale. A, ʻehia ou makahiki? ʻElima. A, noho ʻoe ma hea? Waimanalo. Wa, ma Waimānalo? ʻO wai kou makuahine? Meli. A ua hele mai ʻo ia i kēia ahiahi? ʻAe. Maikaʻi. A, aia ʻoe i ka papa ʻehia ma ke kula? Manaʻo. A, kōkua mau kou poʻe hoa iā ʻoe? Kōkua lākou iā ʻoe? ʻAe. Maikaʻi. A pehea ua lawe mai ʻoukou i wahi poʻe mākua? Hiki paha ke hoʻolauna i kekahi poʻe mākua? ʻAe, ʻo ʻAnakē Mililani Wallace ka māmā o Kelewia mā. Huki. A. ʻAe. ʻEā. Ei, aloha. Aloha. Pehea kāua? Maikaʻi, maikaʻi. A, ʻo wai kou inoa? ʻO Mililani Wallace. ʻEhia āu keiki ma ke kula kaiapuni? E loaʻa wau ʻekolu. A Kawehi Wallace a me Uʻilani a me Kelewia Wallace. A hele lākou ʻekolu i ke kula ma Pūʻōhala. ʻAe. A kēia keiki, ʻehia ona makahiki? ʻElua makahiki a me ʻumi mahina. Oh, kokoke ʻekolu makahiki. E komo ana ʻo ia i ka Pūnana Leo. Pūnana Leo, ʻae. No laila, ʻehā āna keiki ma nā kula Keiki wahine. Ho, he hale ʻōlelo Hawaiʻi ko ʻoukou, ʻeā? ʻAe. Ma waena o nā keiki. ʻAe. ʻO wai ka makua kāne o kēia poʻe kamaliʻi? E Halepule. Louis. ʻAe, ʻae. ʻAʻole ʻo. Hele ʻo Halepule. Oh, maikaʻi. E hana ma ʻō. Maikaʻi, maikaʻi. Nui ka hana kēia manawa no kēia ʻaha mele ʻo Hoʻomau? ʻAe, ke hoʻomākaukau nei nō mākou. Oh, maikaʻi. No ka māhele o nā keiki kula kaiapuni. Pehea, ua lawe mai ʻoukou i wahi hīmeni? Ua mākaukau ka ʻAe, hīmeni? mākaukau e nā keiki. Hīmeni mai e nā keiki. Kulāiwi, ʻeā. Maikaʻi. Pumehana maikaʻi loa. ʻAe. E hīmeni kākou iā Kulāiwi, mākaukau? ʻAe. Pehea inā, inā hoʻolaha kākou ma ko ʻoukou ʻaoʻao no kēia ʻaha mele, aia ka ʻaha mele ʻo Hoʻomau i ka lā ʻehia. Maopopo iā ʻoukou? Ka lā um, 12 o Pepeluali. Maikaʻi wale. A he Pōʻahia kēlā. Pōʻakahi, Pōʻalua, Pōʻakolu, Pōʻahā, Pōʻalima, Pōʻaono, Lāpule, Pōʻahia kēlā. Pōʻaono. Pōʻaono, maikaʻi wale. Aia kēia ʻaha mele ma hea? Ma ka Lohe wau ke kōkua o nā mākua, aia ma ka pūpū o Waikīkī, ʻo ia nō. A he wahi ʻōlelo paha kā ʻoukou i ka poʻe hoʻolohe. ʻŌlelo mai ʻoukou, e kūʻai ʻoukou, ʻōlelo mai. E kūʻai ʻoukou. Ke ʻoluʻolu. Ke ʻoluʻolu. I nā likiki he nui. I nā likiki he nui. A lawe mai. A lawe mai. I ko ʻoukou mau hoa. I ko ʻoukou mau hoa. E ʻike maka. E ʻike maka. I ka nani o nā kamaliʻi ʻōlelo Hawaiʻi. I ka nani o nā kamaliʻi ʻōlelo Hawaiʻi. Maikaʻi wale. Ua lohe ʻia paha a puni nā moku. A laila, mahalo mākou iā ʻoukou i ke kipa ʻana mai. He wahi ʻōlelo hope kā ʻoukou? ʻElua a mākou kikiki no kēia ʻaha mele e hāʻawi wale aku. Oh, mahalo. Me kahi nīnau paha? ʻAe. A he aha ka nīnau e pane ai? Hiki iaʻu ke Maʻaneʻi haʻi iā ʻoe. lākou kēia manawa. ʻAe. Lohe ʻia kou leo mai laila. ʻAe, lohe ʻia kou leo mai laila. Ma ke alanui hea ke kula ʻo Pūohala? ʻO ia ka nīnau. A Oh, e. ma ke kaona hea? Hiki. A, ʻo ia nō, ʻo ia ka nīnau. He hoʻokūkū kēia. He hoʻokūkū. Ma ke alanui hea ke kula Kaiapuni ʻo Pūohala a ma ke kaona hea? ʻO ia wale nō, ʻelua hapa o kēlā, a inā hiki ke pane i nā nīnau ʻelua, nāna kēlā mau likiki ʻelua, kelepona ʻānō ma ka helu e. ʻElima, ʻelua, ʻekahi, ʻewalu, ʻeiwa, ʻewalu, ʻewalu. Kelepona ʻānō. ʻAe, ʻelima, ʻelua, ʻekahi, ʻewalu, ʻeiwa, ʻewalu, ʻewalu. A, ʻaʻole kani mai ke kelepona. Aia kekahi e kakali nei e kamaʻilio me kākou. Kakali ana. ʻAe, no ʻelua kikiki no ka ʻaha mele hoʻomau. Ma ke alanui hea ke kula kaiapuni o Pūohala a ma ke kaona hea? ʻElua a nīnau. ʻElua ʻāpana. No laila, ʻelua pane, Eia kahi mea ʻelua e kani kikiki. nei, hiki ke pane ma ʻaneʻi? Hoʻāʻo. Mai. Um. Aloha. Aloha. Eia ʻoe, ua ola ma ka lekiō. Aloha. Aloha. ʻO wai kēia? Ua lele i ka lewa? O, e huhū ana ʻo ia. E Kalama, ʻo ʻoe kā kēlā? ʻAʻole. Aloha. ʻO wai kēia? ʻO wai kēia? Ua lele. Kamaʻilio nei ʻo Hoʻāʻo hou ma hope paha. Kelepona hou mai. ʻAe. Kala mai ka hemahema o kēia wahi nīnau hou ka nīnau. Eia lā ka nīnau. Ma ke alanui hea a ma ke kaona hea ke kula kaiapuni o Pūʻōhala? Eia lā. Aloha. Aloha. ʻAe, aloha. Ui. ʻO wai kēia? Aloha mai. ʻO wai kēia? Aloha kēia. Oh, ʻIli Aloha Quick. E. E, ka wahine kaulana o uka o Kapālama. Pehea ʻoe? Pehea? Maikaʻi wale, pehea ʻoe? Uh, nahenahe nō hoʻi nā leo o nā kamaliʻi, ʻeā? He makana hoʻi ia, ʻeā, no kākou poʻe mākua. ʻAe, pehea, ua lohe paha ʻoe i ka nīnau? Oh, ʻae! A ua maopopo paha iā ʻoe ka pane? ʻAe, noho wau i kēlā wahi. ʻO ia hoʻi, inā pe. Kamaʻāina loa wau i kēlā wahi. ʻO ia nō. E! ʻO, ma ke alanui hea kēia kula kaulana ʻo Pūʻōhala? Ma ke alanui Kulauli paha. Kulauli? Pololei, wahi a ke kumu ma Ma ke ʻaneʻi. kaona ʻo Kāneʻohe. Pololei ma nā ʻaoʻao ʻelua, nāu hoʻi nā likiki ʻelua e ʻIlialoha Quick, ka ʻeleu. Noho ʻoe ma Kane. Wikiwiki koʻu inoa, e? ʻAe, Wikiwiki wahine, ʻo ia nō. Pehea lā ʻoe, e Mika? E Mika. E. Hala mai. Aloha kāua e ʻAnakē ʻIlialoha. Hui, aloha mai, pehea? Maikaʻi nō. Pehea ke kula ʻo Kamehameha? Oh, ola mau, ola mau. Maikaʻi nā kumu ma Holomua laila. nō hoʻi. E, maikaʻi, maikaʻi. E ʻike paha ana mākou nā keiki a me nā kumu o Pūhala iā ʻoukou ma ka lā kūkahekahe, ʻeā? ʻAe, Lā ʻelima ʻae. o Pepeluali. He ʻano pīhoihoi nō hoʻi nā haumāna o Kamehameha? Oh, ʻae, um, pono wau i kēlā pono hou aku iā ʻoe e pili ana i ka hui ʻana ma laila. A no ka mea, ua mamake wau ʻo wau me ʻAipolani e mālama i kekahi wā a mea hui ʻana E. me nā haumāna o ke kula ʻo Kamehameha. ʻAe, ʻae, lohe wau. Pehea ka ʻohana? Oh, maikaʻi, Maikaʻi a nō. nui ka ua i Kāneʻohe i kēia manawa. Oh, oh, e, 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 e. Oh, he ua nui E, na e, ka e. lā A holoʻokoʻa. puni i ka mokupuni holoʻokoʻa paha ke E, ahiahi. manaʻo wau. E, nui ka makani. E, a, ʻano, ʻaʻole, ʻaʻole makani nui. Mm, nui ka ua. Akā, maikaʻi ka ua, E. me ka lani ola ka honua. E, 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 pololei. ʻAe, ua Pololei. mahalo iā ʻoe Ua a i mahalo ka iā lawe ʻoe ʻana no mai ke nā kelepona haumāna ʻana i mai iā mākou kēia ahiahi. And, uh, uh, hauʻoli pehea e, uh, pono ʻoe e hoʻokaʻawale kēia manawa a pehea ʻoe e loaʻa i ka, i nā kikiki? Oh, oh, well, Mahalo iā ʻoukou a pau a hui hou. E, kamaʻāina, kamaʻāina kākou iā Alia, ʻoe. alia, ʻanakē. A pēlā, na kekahi hoaaloha i E, ke, hāʻawi iā ʻoe hāʻawi kēlā iā ʻoe. mau kikiki. Yeah, mai hopohopo. Yeah, ma ʻAe. Kamehameha. Aloha. Aloha. A, ʻo ia. ʻAe, hoʻomaikaʻi iā ia. ʻAe. ʻAe, mahalo. ʻAe. Wikiwiki wahine. ʻAe. A ʻaʻole ʻo ia he wiki, akā, ʻo ia nō. ʻAʻole loa. ʻAʻole loa. ʻAʻole loa. ʻAe, ʻo ia ʻo Kumu Quick ma No laila, Kamehameha. ua mamake wau e hoʻolaha hou aku iā ʻoukou na ka poʻe a pau e hoʻolohe mai nei iā mākou kēia ahiahi. Mai poina ka hoʻomau ʻo ia nō ka ʻaha mele e kākoʻo ana i nā kula kaiapuni a pau, nā Pūnana Leo ʻelua, no Honolulu a no Waiʻanae kekahi, a me nā kula kaiapuni ma ka ʻaoʻao DOE, Kula Kaiapuni o Waiau me Pūohala. Hele mai ke hiki a ʻumi kālā me 70 kūmālima keneka a ka nā likiki no ka noho 12 dala me 70. Emi. ʻAe, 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 hele mai, e maikaʻi loa ana ma ka Sons, me a Hoʻokena, me mākou. ʻO ʻoukou nā hōkū. ʻAe, mahalo. Kākoʻo wale kēlā poʻe hoʻokani. Well, mai poina inā hele mai ana ʻoukou, ʻeā, e hele i ka hapalua hola ʻeono e ʻike ʻo kēia ka manawa mua e hui ana nā kula kaiapuni a pau, nā kumu, nā mākua a me nā haumāna e hīmeni like ana. ʻO ia ka E, e, e. maikaʻi. E maikaʻi ana. Mai kali a ka hapalua hola ʻeono, hele mai i ka hola ʻAe, ʻehā, pololei. a hoʻomaka a mai laila aku. ʻAe. Pūʻiwa ana ka nui o ka poʻe haumāna ʻōlelo Hawaiʻi. E, e, e. ʻEā, ka E. ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Maikaʻi. Maikaʻi. Mahalo iā ʻoukou. ʻAe, mahalo iā ʻoukou. Kala mai. ʻAʻole pilikia. Mahalo iā ʻoukou a pau loa. Mahalo. Mahalo iā ʻoukou, ʻAnakala, ʻAnakē Lolena, ʻAnakala Hauʻoli. Aloha nō. ʻAe. Ke kani a ka honi. Mahalo iā lākou, kēlā hoʻolaha me ka hīmeni ʻana, ka hoʻolauna. Pehea ʻoe, hana nui ʻoe e? Oh, lele, oh, e nei, ua hoʻomaka e hele a wela, ua komo wau kēia kueka ma luna o kuʻu pālule, ua anuanu ʻo wau. Oh. No ka piha paha, ʻano mahana i luna. Ua poina e hāʻawi aku iā ia kāna puke, mai hopohopo, hiki ke kau inoa naʻu e lawe. Loaʻa kahi hoa kipa kēia ahi, lawa ka manawa e hoʻolauna ai a kani ka hapalua hola, hoʻi mai, ʻeā, hiki paha ke. ʻAe. ʻAe. E mai. Lawa kēlā wahi Lako ka hāiki. hale, nā hoa kipa, kani mau nui kēia kelepona. Oh, ʻo ia nō. Nui nā hoa kamaʻilio kakali ma ka laina a ua lele. Oh, kala mai ka poʻe kakali. Ai, ai, a? Pehea? Ke hoʻomākaukau nei. Hihia ʻoe i nā uea, Aunty. Pehea ʻoe? Maikaʻi nō kēia olakino. E, hiki paha ke hoʻolauna mai ʻo wai kēia? ʻO Kupuna Mauna Kea kēia mai Nānākuli mai. ʻO ia nō. Ka ʻāina hoʻopulapula. ʻO ia nō. Nani hoʻi ke lohe ʻana ka poʻe kama liʻiliʻi. Nani nō. Nani kou, kou hana. Nana kou hana. Maikaʻi nō. Hoʻomau, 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 hoʻomau aku. Mahalo, Aunty. Well, ʻo ʻoe kahi kumu o kēia papahana e ulu nui nei, no ka mea, ʻo ʻoe kekahi leo paipai no mākou kumu o kēia mau lā. Hoʻomanaʻo wau iā ʻoe koʻu wā i hoʻomaka ai ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua paipai mau ʻoe iaʻu. ʻAe, no ka mea, mamake kou puʻuwai ke ʻoni mua i ka leo Hawaiʻi. ʻO ia nō. A he kumu ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe i kēia mau makahiki, ʻeā? ʻAe. Nui hoʻi ka poʻe kamaliʻi hele mai e noi a mamake lākou e walaʻau. ʻAʻole hiki wau e walaʻau ʻo mea ia. ʻAʻole hiki wau ke ke hoʻomau no ke aha? ʻAʻole hiki mau maopopo me ʻoe ʻaʻole hoʻomau mau a ʻaʻole hiki ʻoe ke Hoʻomaopopo a ʻike. Hōʻike ka ka huaʻōlelo. Kahi manawa nei ʻoe heluhelu ka ka mea Hawaiʻi, ʻauwe ʻokoʻa nō ka ka leo a ʻokoʻa nō ka kākau ʻana. ʻO ia hoʻi. ʻAʻole ʻoe aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Kōkua ʻoe i ka poʻe hīmeni. Hīmeni no ka mea, kahi manawa, ʻaʻole mamake wau e hīmeni. A lawe mai kou huaʻōlelo, hiki nō ʻoe ke hīmeni. ʻAʻole mai, ʻaʻole ʻoe hīmeni hewa. Haʻina ʻia maʻi, ʻauwe nō hoʻi, ʻauwe ka pepeiao, ʻauwe nō hoʻi ia ka pepeiao. ʻAuwe, minamina. ʻO ia kēlā huaʻōlelo. Oh. Mai, ka poʻe kūpuna, mai, mai i loko a haʻina ʻia mai, ʻaʻole haʻina ʻia maʻi. ʻAuwe nō hoʻi, pilikia, pilikia nō ka pepeiao. Mahalo i kou ahonui me kēlā ʻano poʻe hemahema, inā ʻaʻole ʻoe ahonui, pau paha ka hoihoi. ʻO ia hoʻi nā, nā huaʻōlelo ahiahi, ʻauwe. Kēlā mau ʻōlelo ahiahi a maʻu, ʻaʻole mau, leo, ʻaʻole leʻo, ʻauwe. Onaona. Onaona, ʻauwe nō hoʻi, onaona ka leo. A nahenahe kā lākou leo a ka mea ʻāpiki, a ʻokoʻa nō ka ka huaʻōlelo. Mina, mina, mina. Minamina kēia poʻe ʻōpiopio. Kahi manawa, Mamake wau kāhea aku, Hele mai e, e kūkākūkā me iaʻu, hiki nō i ke kōkua iā ʻoe. Ua hilahila nō paha lākou. Eia nō, ʻaʻole hilahila paha kekahi keiki, ua kelepona mai ʻo ia ma mua o ka papahana kēia ahiahi me ka nīele, ua, ua lohe ʻo ia, kou inoa i hoʻolaha ʻia ʻo ʻoe nō ka hoa kipa. Kelepona mai ʻo ia, E, ua ʻike wau kahi mele i haku ʻia e kēia tūtū. Ma kekahi puke pili ana i ka lauhala, a hoihoi wau i kēlā mele, ʻaʻole maopopo ke ea o ke mele. Hiki paha iaʻu ke kamaʻilio me kēia tūtū ʻo Catherine Maunakea. ʻO ia nō ʻo Ocean Kauili. Kamaʻāina paha kākou iā Ocean Kauili. ʻO ia kona inoa, he hoa hoʻokani pila ʻo ia, a hoihoi loa ʻo ia i kāu mau mele i haku ai. No ka mea, kahi manawa nei ʻoe e hana noʻonoʻo aku ʻoe, I ka wā kahiko, a kahi manawa nei, ʻo ʻoe wale nō i ka hale ʻai no ka pēpē mani a hiki nō ʻoe ke, ke mm hana ma hiamoe nō, kokoke nō a huaʻōlelo hou e lohe mai ai nō lākou. He nani lā kēia pō, mamake wau e honi aku kēia poʻe kamaliʻi, e hōlihi aku, e hoʻihoʻi paha wau i lākou i kuʻu hale. ʻAuwe nō hoʻi. Nani, no ka mea, ʻōlelo mau, walaʻau mau, ne ʻoe, walaʻau mau, lohe ka pepe ʻaʻole hiki lākou ke poina. ʻAe, paʻa maikaʻi ka Maikaʻi. Hiki paha ke walaʻau hou i kēlā ma hape o kēia hoʻolaha pono e hoʻomaha pōkole a hoʻolaha i ka inoa o kēia lekiō me ka mahalo iā Grace Pacific ka poʻe i kākoʻo mai. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke aloha nui ʻo Haunani Apoliona kēia. Ke hoʻolohe nei ʻoukou iā Ka Leo Hawaiʻi ma KCCN Honolulu, 14 20 a mū o ka lekiō o ka Pakipika. Kakali mākou iā lākou, mai hopohopo e. Eia hou kākou ma ka Leo Hawaiʻi. Hopohopo paha ʻoe, Aunty, kēlā kanaka hoʻokani ʻO ia hoʻi, pila me ʻo kou ia, kōkoʻolua. ʻO me kēia haumāna, mamake lākou i e hoʻopau ka ʻaʻole hiki wau ke hele ʻole me hoʻokahi keiki. ʻAuwe nō hoʻi, no ke aha? A ʻano hilahila ma hope ʻaʻole wau kani pono. E hiki nō nei e kani aku ʻoe i ka pila, kani mai ka leo. No ka mea, he ʻekolu mele na Kuhio mai a Aloha Kuʻu ʻĀina Hoʻopulapula and Haʻaheo ʻo Nānākuli. No ka mea, kokoke, kokoke ka manawa e e hoʻola, hoʻo Hoʻolaha ka inoa ʻo Kuhio no kona hana no ka ʻāina hoʻopulapula. Kāhea nei wau, aia lā kuʻu keikimahine. Aia nō i waho. Huki aku, yeah. Ke keikimahine ma kuʻu moʻopuna, ʻo ʻoe ka Kamike. Hele ʻoe i ke kula, a nīnau aku hiki nō ke poʻe kamaliʻi i ka ʻāina hoʻopulapula. Hoʻomaʻamaʻa ka kā lākou moʻolelo pili no Kuhio. Minamina kahi manaʻo nei wau walaʻau me ka haumana kā lākou kūpuna mā. ʻAʻole hiki iā lākou ke hoʻomaopopo, ʻAuē, he aha lā ka hana o Kuhio e loaʻa mai kēia ʻāina? ʻAʻole lākou maopopo pono. Pilikia. ʻAʻole aʻo ʻia i nā ʻohana paha, ʻeā? No ka mea, nui nā hana ʻokoʻa. Yeah. ʻAe, no kuʻu moʻopuna, Kamiki ʻo ia no ka, no ka Kuhio ka hoʻolako. Eia ka wahi keiki ma ʻaneʻi. Aia. Pehea, lohe ʻia ka leo mai kēia ʻaoʻao mai? ʻAe. ʻAe, lawa. ʻAe, hoʻolauna wau hoʻi ia iā Kukui Mauna Kea, Kanihailua. Akamai kēia keiki wahine kēia manawa kēia walaʻau. Ma mua o ka wā liʻiliʻi ʻaʻole mamake i walaʻau. ʻAʻole hiki wau i walaʻau. No ke aha? ʻAno hilahila nō wau. ʻAʻole ʻohe hilahila. Kēia manawa ʻike ʻoe i ka waiwai o ka hilahila, ʻeā? Waiwai ʻole. Maikaʻi, na Kukui e walaʻau mai hoʻi kona kumuhana pili no kēia Kuhio. Ka papahana Kuhio. ʻO ia hoʻi. E hui pū ana kākou i Nānākuli i ka mahina ʻo Malaki, a e he hoʻokūkū, hoʻokūkū paha? Mele. ʻAe, ʻae, hoʻokūkū mele me ka hoʻokūkū ese. He aha ka huaʻōlelo ʻo ese? Moʻolelo. Moʻolelo, ʻae. So ʻelua mau, um, ʻelua mau māhele. ʻAe. Maikaʻi. Ma ke kula ʻo Nanakuli wale nō, kula kiʻekiʻe, kula waena ʻo Nanakuli, kēia hoʻokūkū. Inā e noho nā haumāna ma Nānākuli, hiki iā lākou ke hele mai. Oh, ke komo i kēia hoʻokūkū. No laila, noho paha ma Nānākuli a hele i Waipahu, i Kamehameha paha, i kekahi kula ʻē aʻe, hiki naʻe ke hoʻokomo i kāna moʻolelo, hiki ke hīmeni. Oh, maikaʻi. ʻAe, hīmeni a i ʻole e kākau ana i ka ka pani o kēia mau nīnau. ʻAe, ʻekolu mau nīnau. He aha nā nīnau e pane ai? He aha. ʻAʻole hiki iaʻu ke. ke unuhi mai. A, hiki. Akā, eia ka ʻekolu mau nīnau. Hiki paha iaʻu ke unuhi? ʻAe, what? He, well, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, he aha ka manaʻo nui iaʻu o ka noho ʻana ma ka ʻāina hoʻopulapula? He aha lā kēlā ʻano nohona, he aha ka manaʻo nui o kēlā nohona iaʻu? A eia ka lua o ka nīnau, he aha ka waiwai me ke koʻikoʻi o ka hoʻoilina a Kuhiō? He aha ka waiwai, he aha ke koʻikoʻi o kāna hoʻoilina? A ke kolu, ʻo ia paha ka paʻakikī, no ka mea nui nā pane, no ke aha i kūikawā ai, no ke aha i nui ai, no ke aha i waiwai ai ʻo Nānākuli? He aha ka mea kūʻokoʻa, ka mea ʻokoʻa loa, ka nani loa o Nānākuli? ʻEā? ʻO ia ʻekolu mau nīnau a pono e pane i kekahi me ka moʻolelo, me ka hīmeni paha? Pili nā hīmeni i kēia mau nīnau ke. Oh! Ne, ne lākou hīmeni ka, ka mau, ka ʻekolu, ʻekahi o ʻelua hīmeni. Loaʻa ka ʻukulele mai Sunny D. ʻO ia nō. ʻO ia, nani ka ʻukulele. ʻO ia ka makana no ka lanakila. ʻAe, a kahi manawa, hāʻawi mai ka poʻe keiki hele i Kauaʻi. ʻO ia ka makana no ke koho ʻana mai. ʻAe. Hiki iā mākou ke komo. Hiki iā ʻoukou. ʻO ia paha, pono e wehewehe nā palena o kēia. No nā haumāna wale nō kēia. ʻAe. Noho lākou ma Nānākuli. ʻAe. ʻEhia makahiki o kēia haumāna? Hele lākou i ke kula. Kula ʻO ia wale. Kula kiʻekiʻe pehea ke kula nui? ʻAʻole ʻAʻole kula nui. ʻEkolu kula. Aia nō i ka ʻāina hoʻopulapula. ʻAe. Hiki lākou. Maikaʻi no ka mea, nui nā makana a kahi poʻe hāʻawi mai war bond, a kahi manawa a ke keiki hele ma ʻō e ʻai ka chop suey. ʻAe, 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 kahi. I kahi mea ka makana, a kahi kahi makana a kahi manawa hele holoholo paha i ka hōkele. Noho nō, a ʻai wale nō lākou. Mahalo kēia poʻe kākoʻo, maikaʻi wale. Maikaʻi. No laila, he hoʻokūkū kēia no nā haumāna, kula kiʻekiʻe, kula waena, kula kamaliʻi. Noho lākou ma Nānākuli, a pono e pane i kekahi o kēia mau nīnau me ka moʻolelo, a i ʻole, hiki ke hīmeni i kekahi mea e hōʻike ana no Kuhiō, no Nānākuli, no ka ʻāina hoʻopulapula. ʻO ia ka Maikaʻi nō because noho, noho lākou i Nānākuli a nui ka nani kā lākou leo. ʻAe, nui ka poʻe kamaliʻi ma laila. ʻO ia, hiki nō lākou e kani, hoʻokani pila a mau nō ka nani no ka mea kā mākou noho ʻana, nui ka poʻe kani pila, nui ka poʻe he kauka lākou, he kula, kumu kula, nui ka poʻe kamaliʻi kēia manawa mākua lākou a aʻo mai lākou i kā lākou keiki e hoʻonani aku ka inoa o Kuhiō no kona kumuhana. Mahalo iā ʻoe, Aunty, ka hoʻoulu ʻana kēia papahana i ʻike ai ka poʻe kamaliʻi ʻo wai ʻo Kuhiō. Pehea e loaʻa ai kēia mau nīnau inā hoihoi kahi keiki? Hiki ke kelepona iā ʻoe? ʻAe, kelepona mai mai, a kāhea mai paha, a hele mai e ʻike iaʻu, aia nō ka ka mele me iaʻu a me Kukui. ʻAe, eia lā, ʻo. Kukui. Aia paha me Kukui ka helu kelepona. Ka helu kelepona. ʻAe, ma. ʻAe, ka helu kelepona. Hiki lākou ke kelepona mai iā mākou a helu ʻeono, ʻelua, ʻekahi, ʻehiku, ʻehiku ʻelima, ʻekolu ʻelima. ʻAe. ʻEono, ʻelua, ʻekahi, ʻehiku, ʻelima, ʻeono, ʻelima, ʻeono, ʻelima, ʻo ia ka pololei. A loaʻa kēia mau pepa iā ʻoukou. ʻAe. A i ʻole, inā huikau lākou, hiki ke ʻimi i ka inoa ʻo Catherine Mauna Kea ma ʻAe, ke hiki puke nō ʻoe. kelepona. ʻAe. Aia nō ma ke alanui Haleakalā. ʻAe nō wau i, i laila ʻaʻole hiki kīpaku ʻia wau. ʻO ia nō. A inā noho paʻa lākou ma Nānākuli, hiki ke hele wāwae, hele kino aku a noi. ʻAe, hele mai lākou e hīmeni me iaʻu. ʻAʻole hiki wau ke hīmeni mai ma ka, ma ka, ma ka kī hoʻi o ka, o ka piano, hiki nō me kēia me kēia lā, hiki nō lākou hīmeni. Nei wau hīmeni a kohu pipi a alu aku. Kohu pipi. Ka ʻumo a ka pipi. Ma mua paha, hiki nō ke ʻimi nā luahine, ʻauē. Mau nō ka nane. A ua hiki mai paha kou poʻe hoʻokani, ʻimi wau iā lākou, e ala ma waho nei. A pehea ʻolua, ʻo ka manawa nō wau e hoʻonenea mai, ʻauē, ʻae nō ka leo o o kēia mau ʻōpio, ʻaʻole, ʻaʻole ʻo Judy, a ʻo kēia manawa kēia kou ʻohana kēlā. ʻAe. ʻAe nō ʻo Judy ia. A ma Hilo. Ua neʻe ʻo ia ma laila no ka hana ma laila. Oh, maikaʻi. E lawe kekahi mau papa. Maikaʻi. Kahi manawa hiki nō lākou i ke hele i ka, i kēia ka, ka poʻe ma mua, hīmeni lākou i ka radio. Tamura, ʻaʻole ia ka ia ka ʻia no au. Kamura? Kimura. Kimura. ʻAe, Kauanoe. ʻO Kauanoe ka ʻapoina kona iau, kona i nā ʻau e noho i ke ʻaʻole lā. ʻAe, ua, ua kipa mua mai ʻoe me, me Kauanoe? He ma mua, ʻAe. Lawe mai au kuʻu poʻe kamaliʻi. Kiʻi pua he nani hoʻi ka kamaliʻi a lawe mai kiʻi keiki mai a ʻekolu makahiki paha, ʻehā makahiki. Hiki ʻo ia ka hīmeni i loko ma mua. ʻO ia. Kēia manawa wahine uʻi kēia, kēia manawa male a loaʻa ʻelua keiki wahine. ʻO Kukui, ʻo ia nō. Kona inoa kēlā. Kukui, Kamalu Kukui. Wow, nani kēlā inoa. Ua hiki mai ka poʻe hoʻokani pia, ʻaʻole naʻe lākou mākaukau no ka mea e ke hoʻokū nei ʻelua i nā kaʻa ma lalo nei. Ua hūhewa. Hūhewa ka Ua hūhewa. Ua manaʻo lākou ua maʻa i ka hele ʻana mai a mea mai ʻo ʻAwana, Poina. Kawika. Kawika. Ua hala ʻehā makahiki mai kēlā manawa hope e hele mai ai a ua hoʻomanaʻo. Kiʻi kahi ke kāhea mai lākou, ʻO ʻoe hoʻomaopopo ka wahi? Hiki nō, oh, hiki nō paha. Ka hele ʻana mai, ʻauē, ʻauē, ʻaʻole ka, ka wahi he manaʻo au. Manaʻo au, hiki nō ke, lākou ke hoʻomaopopo, ʻaʻole kā. ʻAʻole kā. Na wai i lawe mai iā ʻoe, Kuʻu, Kukui? ʻaʻole, kuʻu ʻohana keiki. No, ia ʻaʻole. Noho ʻo ia me iaʻu a kōkua mai iaʻu. Tuti ke kāne kēlā. ʻAe, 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 ʻae. Ua, ua. Tuti, ia, ʻo ia hoʻi. Nāna i lawe mai iā ʻoe, maikaʻi. Yeah. Noho ʻo ia me ʻoe? ʻAe. Noho nō. ʻAʻole wau ʻike iā ia no ka wā lōʻihi. Eia kā ma ke keʻena nei. Eia. Hele ʻoe i ka hana a no kahi manawa, ka hele mai iki mākou i ka hale. Kōkua mai, maikaʻi kēlā keiki. Aia ʻoe ma kēlā alanui ʻo Haleakalā. Haleakalā. ʻAe. Nani hoʻi Mauna Kea i luna o Mauna o Haleakalā. ʻAʻole Mauna Kea i luna. Mauna Kea i lalo. Eia kā. ʻEkolu kuahiwi kiʻekiʻe ma o Waiʻanae, Kaʻala, Haleakalā me Mauna Kea. ʻAe ma kahi hoʻokahi. E, na kau mai ka kēhau ʻauē anuanu loa. Pā makai, pā nei ka makani, ʻauē hele anuanu. A ʻo ia kēlā hale nunui o ʻoukou, no ka mea, ua kāpili ʻoukou kēlā lānai nui ma ka ʻaoʻao. Oh, ʻO ia kāu papa kula, ʻeā? ʻO ia hoʻi. ʻIke wau. Ia hiki nō, hiki nō ke, ke hana mau hana, kahi manawa lauhala, kahi manawa hakulei, poʻe mamake hakulei, no ka mea, maʻa lākou ke kui ʻokoʻa, ʻaʻole hiki nō hana me kēia me kēlā. Nani hoʻi ka pua, nani kēia mea, a nana ka ʻoi, o nani hoʻi. Pua loke. ʻO ia hoʻi, pua loke lau, eh? ʻO maʻamaʻu. Loke ʻomaʻomaʻu. Loke lau. Loke lau, loke lau, ai ka ʻino i kēia. Eia ka ʻōpuʻu wale nō. ʻO ka puʻu, o nani. Ka poʻe i ke kula, kula nui kahi manawa, ʻehā, ʻelima, mamake haku, haku pua. Hele ʻoe kiʻikiʻi a kūʻai aku nā pua, ʻaʻole hiki nō ʻoe, ma ʻō ma ʻō, hiki ʻoe ʻohi kēia, ʻohi kēia, kui aku ʻoe he pua ke, he lei ke, hiki nō ke hana lei ʻaʻole hiki ʻoe kūʻai. ʻEmi loa ka mea ʻoe hana ma lima maikaʻi no ka mea, ʻo ʻoe ka mea e kui aku. ʻO ia nō. ʻO ia nō, maikaʻi nō. Nani kaʻu kākou e hāʻawi ʻia mai kēia poʻe mea. ʻAe, mahalo ka poʻe kamaliʻi o kuʻu ʻohana. Uʻi nō. He nani nō, ʻae. A laila, ua oli lākou kēlā oli lei. ʻAe, maikaʻi, maikaʻi. E nani kā lākou leo. Hoʻomaopopo hoʻi kā lākou huaʻōlelo, ʻaʻole hāpala nā mea. ʻAʻole hāpala mai. Mahalo i nā kumu. ʻAe, ʻae. He mau kumu maikaʻi a ahonui. Maikaʻi. ʻO ka waiwai o nā kula kaiapuni, ʻaʻole lākou aʻo i nā haʻawina kula wale nō, aʻo lākou i nā ʻano Hawaiʻi kekahi, nā haʻawina Hawaiʻi. Aia nō ma loko o nā haʻawina kula. No laila, akamai lākou i ka mathemetika a ʻike lākou i ka hana pono i ka lei. He waiwai loa. Maikaʻi, ka manawa ka ʻakaʻaka wau no ka mea, a he kui kēia! A he kui kēia ke mea ma mua hele kiʻi i ka mea nāhelehele a na lākou e kui mai. ʻO kēlā ʻano iwi o ka Iwi kahi manawa. Kēlā a. Kahi manawa ka ka maʻu hoʻi ke ka lōʻihi ʻana ka maʻu a. Oh, a hiki ke kui ka lei me kēlā. Hiki, Ke akamai o ka Hawaiʻi, ʻeā. ʻO ia hoʻi. Maopopo iā kākou, mai Nānākuli mai ʻoe, akā ʻaʻole ʻoe hānau ʻia ma Nānākuli, ʻeā? ʻAʻole, mai hānau wau i Maui. Ma hea ma Maui? Kula, i Kula. I Kula, i uka? I uka? I Kula, kamaʻole, kamaʻole mai ke kuahiwi mai a hiki i ke kai a ʻaʻole ʻAʻole mākou i noho i ka i ka kahakai, noho mākou i ke kuahiwi. Hana hānau wau i ke kuahiwi a no laila, kahi manawa hele mākou i ke kahakai a noho i ke kai, kahakai a ka Makena. Ma mua he hele mai ka kau aku ʻoe i ka lio a kahi manawa ʻēkake, kau i ka ʻēkake, hele ʻoe i i Makena. Ma mua Makena hiki nō ʻoe ke hele e ʻohi pipipi ʻōpihi a kēia manawa ne ʻoe hele ma ʻō a he huli aku ʻoe a huli aku ʻoe a ola ʻAʻole loaʻa ia. Hele pōloli. Aha. Pa peʻe ana paha lākou a hiki lākou ʻaʻole hiki mākou. Nui nā poʻe kēia manawa. Nui paha ka poʻe. Wā ma mua. Ah. And then ka kahi manawa, oh, ʻeha ka puʻuwai nō i nānā mai kāpulu mai kā lākou hana ʻawe. Ka mea ua molekilo i loko ka wai. Ah, ʻo ia. ʻAʻole lākou mālama. ʻAʻole mālama. No ka mea, ʻaʻole lākou kaukaʻi i ke kai i ʻai na lākou, ʻeā? Kēia manawa e hele ʻoe i ka hale kūʻai e kiʻi ai i kāu ʻai. Oh, loaʻa kēlā ʻano mea hoʻolele leo. Oh, hiki nō ka. Kai lā. Hiki ke hele aku i ka pūpū o Waikīkī me kēia. Hiki. ʻAe. Hiki nō ʻoe paha ke hīmeni mai ka, ka, ka nani hoʻi o, o, Na kāu poʻe keiki hīmeni mai. Hīmeni mai a hiki. Hoʻomaʻamaʻa me nei lākou. A, maikaʻi nō. Na lākou hīmeni. Ua mākaukau anei kā poʻe haumāna hīmeni? Mākaukau? Hōʻike mai. Inā ua mākaukau, hōʻike mai nō. A kahi nīnau hope, ʻehia ou makahiki i ka manawa i neʻe mai ai i Oʻahu nei? ʻElima paha, ʻeiwa, ʻeiwa. ʻEiwa ou makahiki i ka manawa? No laila, he kamaʻāina nō ʻoe o Oʻahu nei. ʻO ia hoʻi, ma mua ka ka poʻe hale ʻaʻole ʻaʻole mea nui like kēia manawa kēia manawa ʻoe ne ʻoe huli ma ʻaneʻi hale ma ʻaneʻi huli aku ʻoe hale ma ʻō a huli aku ʻoe. Nui ka hale. Ma mua ma kaʻikaʻi ka hale. E a no ka pā ʻoe a hele a ka manawa au hele mai, ʻaʻole nui ka kaʻa. ʻAʻole. Ma ka lio. A, holo ma ka lio. No ka mea, ma Heʻeia ko ʻoukou wahi noho, ʻeā? ʻAʻole. A kuʻu māmā kahi neʻe ma mua ka wā a ʻo ia male hoʻi kahi Kulea, ʻo ia ka mea neʻe Heʻeia. Na, nani hoʻi ka noho ʻana no ka mea nui ka iʻa. Lako ka hale. Oh, lako. ʻAʻole, ʻaʻole, ʻaʻole nīnau pehea lā, he aha ka iʻa kēia pō? ʻAʻole, aia nō ka iʻa. Ka papaʻi, a maikaʻi ka papaʻi hele ʻoe e mea me ka ʻupena. Huki aku ʻoe, paʻa ʻoe ma ʻaneʻi, paʻa ʻoe ma ʻō, a huki aku ʻoe ma ʻaneʻi a huki aku i luna. Nānā aku ʻoe, ʻo ka papaʻi i loko i luna ka. Lako ka hale, kēlā lā kēia lā. ʻAi aku ka maka, ʻai aku kuke, a ʻai aku paha, palai ʻia me ka ʻai lāʻau e ʻokoʻa nō ka ʻono. Hiki paha ke hoʻolauna mai ʻo wai kēia poʻe haumāna āu? ʻAe, ʻo Kawika kēia. Aia ʻo Kawika. E. ʻAe. Aloha. Aloha. A ʻo Limahana kēia. Limahana. Limahana. Oh, kēia ʻo Limahana. Aloha e Aloha Limahana. E A ʻo wai ka inoa ʻohana o Limahana? A, ʻAuana. ʻAuana, a he ʻauana ʻo Kawika kekahi. ʻElua, ʻelua. Oh, he kaikuaʻana kaikaina. Oh, aloha nō. Oh, ʻehā lākou. Ua manaʻo ʻelua wale. Oh, mahalo kou hele ʻana mai. ʻEā, a ʻo wai kēia ma hope nei? ʻO wai kēia keiki? ʻO wai kou inoa? Pila. Pila, aloha e Pila. ʻO wau ʻo Puakea a ʻo wai? Kale. Kale. He mau ʻauana kēia? ʻAʻole. ʻAʻole. A Chong. A Chong a me? Lee. Pila. Lee. Lee. Oh, mahalo ke hele ʻana mai. Oh, maikaʻi. A he mau haumāna kēia, ʻae. Hele mai lākou no ke kōkua i ka puana ʻana. ʻAʻole paha paʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi i kēia manawa? ʻAʻole. Ua hiki nō lākou ke hīmeni. Maikaʻi wale. ʻO ia ke kūlana mua, ke keʻehina mua, ʻeā? ʻAe. Oh, mākaukau kahi hīmeni. Mākaukau. A hīmeni mai. Hiki ke huki mai a hoʻohuli mai iā ʻoe. ʻOe, ʻoe, hoʻohuli mai. ʻEā, i ʻike pono ai ʻoe i ka nani o kēia poʻe kamaliʻi. Kani mai. He aha ka inoa o kou, o kou mele? Hoʻolako me ka hanohano. A, maikaʻi kēlā. E hoʻolako iā AJ me ka hanohano e nā Hawaiʻi i ʻole ka manaʻo. Me nā mau mea Hawaiʻi e hoʻokipa. Kalana ke hoʻolaha me ke aloha. E hoʻomau iā nō me ka lōkahi. E nā pua, ʻimi aku ke kūlana. Kiʻi aʻe ka nani e mālama i ka pono. Hoʻōni e lanakila nā Hawaiʻi. E hoʻopōmaikaʻi ē i hoʻokipa. Kaulana e hoʻolaha me ke aloha. Kaulana e hoʻolako e nā Hawaiʻi. Iha! Oh, kēia paha ka manawa mua i lohe ʻia kēlā mele, eh? Nāu i haku ʻAnakē? Tūtū, nāu i haku. ʻO wai kēlā mele? ʻO wai ka inoa o kēlā mele? Ia ka inoa o ka mele. ʻEā. ʻO wai ka inoa o ke mele? Aloha kuʻu ʻāina hoʻopulapula. No, ʻaʻole. ʻO kēia. Hauʻoli a hauʻola hoʻolako me ka hanohano. Mahalo. Hoʻolako me ka hanohano. E nāu i haku. Mahalo. ʻAe, na, na ka, ka manawa, ka mahina o ka Hawaiʻi. Oh, ʻo ia. Kēlā, ʻo ka makahiki o ka Hawaiʻi. Yeah. Kēlā Ka manawa. makahiki mea, ʻo hoʻolako. 87, eh? ʻAe, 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 ʻae. Oh, ʻaʻole wau i lohe mua. A na lākou i ke hīmeni, a wau ʻaʻole i hīmeni. Ke ke wale nō i loko ko, ko, ka ʻōlelo. Ua hoʻopaʻa mua ʻia ma kekahi pāleo paha? ʻAe, ʻae. ʻAe nō ka, ʻae nō. ʻAe, ʻae. Hiki nō i ke Nano, mahape. Mahape mai. Mahape paha. He mele hou ka, kā lākou. ʻAe. ʻO wai kēia mele hou? Aloha kuʻu ʻāina hoʻopulapula. Oh, yeah. Aloha kuʻu ʻāina hoʻopulapula a nāu i haku kēia. ʻAe. Haku ʻia no Nānākuli. ʻAe. Oh, mahalo. Kēia mau mele no ka poʻe kamaliʻi nei hiki lākou ke hīmeni me ke. A, ʻo kēia nā mele e hīmeni ai i loko o ka hoʻokūkū. ʻAe. Oh, maikaʻi. Maikaʻi ana. E hīmeni mai, e nā hoa. Aloha kuʻu ʻāina, kuʻu ʻāina aloha iā mākou, pua kaulana, me ka uluwehiwehi. Kuʻu ʻāina hoʻopulapula. Aloha kuʻu ʻāina, kuʻu ʻāina aloha iā mākou, pua kaulana, me ka uluwehiwehi. Kuʻu ʻāina hoʻopulapula. Kuʻu home hoʻokipa, no nā pua ke ola leo, hele hoʻohihi, no ka ʻāina hoʻopulapula. Kūpua, le makamae. Kuʻu home hoʻokipa, no nā pua ke ola leo, lele hoʻohihi, no ka ʻāina hoʻopulapula. Kūpua, le makamae. Poina ʻole ko aloha, i ka ʻāina me hele ʻia a pono, he leo hoʻoheno, me ke aloha pau ʻole, he ola paʻa ka pua o Hawaiʻi. Poina ʻole ko aloha, i ka ʻāina me hele ʻia a pono, he leo hoʻoheno, me ke aloha pau ʻole, he ola mau ka pua o Hawaiʻi. Puana i ka leo. Maikaʻi. Mahalo iā ʻoe, ua nani loa kēlā mau mele. He mele hoʻi hiki nō ke kamaliʻi o Nānākuli e hīmeni mai lākou. Nani hoʻi kēia leo o kēia mau haumāna no ka mea, ka huaʻōlelo maikaʻi hoʻomaʻamaʻa ʻia, ʻaʻole ʻoe hōʻole, hoʻomaʻamaʻa hiki nō ke hīmeni. Ua nani, ua maikaʻi. A ua lohe ʻia e ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi a puni Oʻahu a hiki aku i nā moku ʻē aʻe, no laila, A Aunty, hoihoi paha ka poʻe hoʻolohe ka inoa o kēia hui mele, he inoa paha ko lākou? ʻAe, he inoa ko kēia hui, pana, he hui kēia, pana. ʻo wai? ʻAʻole lākou e haumana nō naʻu e no ka mea, mamake lākou e hīmeni, ʻaʻole mamake lākou e poina hoʻi because hīmeni, hiki nō lākou ke hīmeni, hiki nō kani ka pila, ʻaʻole hauʻoli mai, hoʻomaʻamaʻa hiki nō. Maikaʻi wale. Maikaʻi, maikaʻi ka leo. Mahalo kou hele ʻana mai. No laila, inā hoihoi ka poʻe hoʻolohe, hiki ke kelepona iā Aunty Catherine, a nāna e kuhi mai iā lākou. ʻEā, hiki nō. Mahalo i ke kipa ʻana mai, ua hiki mai ka hola, a pau kēia papahana, ʻeā, a me ka mahalo nui iā ʻoe, Aunty, i ka hele ʻana mai. Mahalo kuʻu, kuʻu hauʻoli kēia, kuʻu hauʻoli. Nani hoʻi ke ʻike i ka poʻe haumāna he ke hele mai. A i, no kou, no kou puʻuwai piha ka hauʻoli. No ka mea, pio ʻole ka ʻiʻini, ʻaʻole hiki ʻoe ke poina. Ulu ka hoi. A mai poina, e lohe ana paha ka papahana ʻo Ka Leo Hawaiʻi i kēia pule aʻe, eia naʻe e kani ana. A ʻo ʻoukou kumu, inā ʻaʻole i loaʻa ka hoʻolaha no ka lā kūkahekahe me nā pepa e pili ana i ia papahana, e kelepona koke mai iā ʻIoliʻi Hawkins. Loaʻa iā ia nā pepa, Hiki ke kelepona ma ka helu ʻeiwa ʻelima ʻeono, ʻeono, ʻehā, ʻekahi, ʻeiwa. A i ʻole kelepona wale i ke kulanui a noi i kona inoa. ʻEā? A laila, kēia pule aʻe. Aloha.